расширяем. У нас и так, в принципе, была хорошо поставлена эта работа, но расширяем. Presiden Rusia Vladimir Putin mengecam klaim para pejabat negara-negara sekutu Amerika Serikat bahwa Rusia akan menyerang negara NATO di Eropa Timur setelah Ukraina. Pemimpin Kremlin itu menegaskan bahwa Moskow tidak ingin berkonfrontasi dengan pengikut Amerika di Eropa Timur. Dalam kunjungannya ke pangkalan udara Torzhok, Putin mengatakan beberapa pejabat Barat telah mencoba menggalang dukungan untuk bantuan tambahan ke Ukraina, dengan mengklaim bahwa Moskow tidak akan berhenti jika Kiev dikalahkan di medan perang. Cara licik NATO secara tidak langsung diungkap Vladimir Putin. Klaim bahwa kita akan menyerang Eropa setelah Ukraina adalah nonsens dan intimidasi terhadap penduduk mereka sendiri, hanya untuk memeras uang mereka. Lanjut Putin, seperti dikutip dari Russia Today pada Kamis 28 Maret 2024. Memeras uang yang dimaksudkan Putin inilah merupakan salah satu cara licik negara NATO yang diungkap Putin. Pernyataan tersebut sontak menghebohkan warganet yang berujung pada banyaknya komentar-komentar pro dan kontra. And just last month, I met KFOR troops in northern Kosovo, helping maintain a safe and secure environment for all in Kosovo is key for the stability of the wider Western Balkans region. Стратегического назначения. В ее составе мобильные пусковые установки ракетного комплекса «Ярс» 54-й гвардейской ракетной дивизии. Командует парадным расчетом подполковник Роман Нарожнов. Возможности ракетного комплекса «Ярс» позволяют осуществить гарантированный запуск с преодолением любой системы противоракетной обороны. Ракетные соединения, вооруженные комплексами «Ярс», составляют основу мобильной группировки ядерных сил России. Замыкают парадный строй боевой техники колесные бронетранспортеры. Download Tribun X sekarang, menghadirkan lokal menjadi Indonesia.